Hallelujah. Nunnak kan hlantu, damnak kan petu, kan Pathian mai min thiang thang ṭha ko seh. Tuzan rami hi mi thluachuak kan si. Zeicahtiah minung tampi nih thluachuah hi a phunphun in an tah. Mi cheukhat nih cun inn ṭha lo ṭha ṭha le vawlei sui chaw le va in an tah. Sihmanhsehlaw Pathian nih a biathiang chungah mi thluachuak mi cu tiah a chim hmasami tlangcung cawnpiaknak ahcun zei hlan cem ah a ṭialmi cu thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu thluachuak mi nan si a ti. Thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu. Ni na hin minung tampi nih hin thlarau ah mi chambau ka si ti i hngalh hi kan i hngalh ko rua tiah kan ruah men lai nain caan tampi ahcun kan tuahsernak nih kan i hngalh taktak lonak kha a langhter. I thlarau ah mi chambau sinak zong cu khoika dah hngalhnak a um ti si ahcun Pathian hngalhnak lawng in Pathian hngalhnak lawng in hngalh khawh a si, mi chambau ka si ti kha. Zei ruang ah ti si ahcun Pathian cu a ngan tukmi Pathian a si caah nang le kei cu kan hmet tuk caah kan hmet kha kan i hngalh lo tikah chunglei ah phorhlawtnak, ruamkainak, kha le ka chim cun in khawh lonak, tuar khawh lonak kha kan nei tawn. Nihin ah minung nih kan i harh bikmi cu in khawhnak a si. Tuar khawhnak a si. Pathian ṭhawnnak taktak a langhnak cu in khawhnak tuar khawhnak si. Hallelujah. Kan Pathian ṭhawnnak hi Bible Cathiang chungah fiang te kan hmuh khawhmi cu a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak, vawlei ah a sunparnak fak taktak i a langh khawhnak a manmi hriamnam ṭha bik cu in khawhnak tuar khawhnak a si. Cucu Jesuh Khrih nih a pa sining vialte kha vawlei cungah a rak langhter. Tisa hmangin, tisa hmang. Khan le ka chim si ahcun nangmah le keimah nih Pa Pathian sining kha kan ken khawhnak hnga ding caah zohchun awk tlak tein a rak ra i nangmah le keimah sining hrawm bak in vawlei ah a rak lang i cu chungah cun vawlei kha a kan teipiak i Jesuh nih vawlei teinak ah a hmanmi hriamnam ṭha bik cu in khawhnak a si, tuar khawhnak a si. Khan le ka chim si ahcun vawlei a teitu cu a ing khomi an si, a tuar khomi an si. Vawlei mi nih cun vawlei mi nih cun mi cung cuannak in mi tei kan i tim tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh nih vawlei mi vialte a teinak hna kha an cung kainak an si bak lo. Rak ra riangmang in Pathian fa ka si hi tinak in Pathian fa i sinak Pathian fa a sinak hi i chal riangmang in mi cung cuannak in mi tei kha vawlei cungah a rak hmanmi si lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah kan nun ah Pathian sunparnak a langhter a langh lonak hi zeidah a si tawn? A zeite nih hin dah a kan donh? Ni na zumtu kan i ti. Zumtu cu zumhnak chungah a nungmi kha zumtu cu an si. A si kan zumhmi zo dah a si? Vawlei cungah Pathian sunparnak a rak langhtertu, Pathian sining a di umnak in a rak hmang khotu Jesuh chungah khan kan zumhnak cu a ummi si. Khat le kan chim si ahcun Jesuh vawlei a tei ṭhawnnak kha nangmah le keimah sin zongah a tak in Pathian nih siter a kan duh venak kha a cohlangmi kan si. Khat le kan chim cun Jesuh bantuk Khrih Jesuh bantuk a thiang thlarau thawng kan si ko ti kha a zummi kan si. Pathian hrimhrim nih a fa Jesuh bantuk si ding kha a kan duhpiakmi a si. Cucaah ka fapa hi i pe u, i pe u, i pe u. Ka fapa lo in nunnak nan hmu lai lo. Ka fapa lo in teinak nan hmu lai lo. Nunnak a timi cu atu i amah nunnak kha a chimmi si. Nunnak cu amah nunnak, amah nunnak. Nangmah le keimah nunnak kong a chim lo. Cucaah nihin zong man u. Nihin ah Laimi lawng si loin Khrihfa ai timi tampi kan thinlung put, kan ziaza, kan ruahnak, kan derthawm tuk ning hi. In khawhnak kan neih lo ning, tuar khawhnak kan neih lo ning. Nihin ni ahcun bia ai fahsak ngaingai mi minung hi evangelist hna kan si tawn. Keimah hna ka si tawn. Bia tlawmpal te ing kho lomi hi chun he zai thla cammi hna an si tawn. Bia ki te tlawmpal te ai fahsak mi hi lam a cak ngaimi hna an si tawn. Cucu fak tung khua ka ruahter. Ni 40 hna rawl ulmi hi cawnpiak khawh lomi kan si tawn. Bia kan fahsak, chimhrin kan fahsak. Cawnpiak kan fahsak. Na pal ti kan duh lo. Na chambau ti hi minung tampi nih kan celh lo ngaingaimi si. Khua tampi a ka ruahter. Ni na Khrih chung kan nun ko ahcun zei ruang dah Khrih ṭhawnnak kan hman khawh lo? Thiang Thlarau nih a kan hruai ko ahcun zei ruang ah dah cu ṭhawnnak cu kan nun ah a lang khawh lo? Cucu ruah hau. Cathiang a fiang te tialmi cu Pathian Thlarau nih a hruai lomi cu Pathian fa an si lo ti bak. Pathian Thlarau nih a hruai lomi cu a ti kha. A uk lomi cu ti fawn lo, a hruai lomi cu a ti. Pathian Thlarau nih a hruai lomi cu Pathian fa an si lo. Pathian Thlarau nih bia a ruah lomi cu ti ka si lem lo. Pathian fa, Pathian Thlarau nih a chawnh lomi cu ti si lem lo. Ka dawtmi ko nau hna, nihin ah hin Pathian nih a ka chawnh ti tiang a za lo. Pathian nih bia a ka ruah ti tiang a za lo. Pathian Thlarau nih a ka hruai. Pathian Thlarau nih a ka hruai. Pathian Thlarau nih a ka hruai ti a sullam cu keimah duhning i kal ti lo. Keimah ruahning ka kal ti lo. Keimah lungput in ka kal ti lo. Keimah duhnak in ka kal ti lo. Ka caah Pathian nih a van thlahmi Jesuh nun a ka ngeihtertu Thiang Thlarau hruainak in ka nung cang. Thiang Thlarau nih a hruaimi hna cu reform a tuah hna lo, transform tuah hna. Hi ministry cu transformation, not reformation. Nihin a Laimi cu transform tuah loin reform kan i tuah thluahmah. Cucaah tu Pathian kan biaknak zong hitin kan mer a thlen in kan thlen. Kan nun kha transform tuah loin reform kan tuah thluahmah. Atu ah praise worship nak ah kan Pathian biaknak hi a nuam deuh hnga maw kan ti praise worship nak kan van tuah. A phunphun kan van thlen. Hiti kan biak tal ah hin hla thar kan van sak ter ah hin kan tui deuh hnga maw kan ti hla thar nak kan van sa. A phunphun kan mer. Ngai hmanh u ka dawtmi kunau hna. Hla thar cu voi zeizat man sa law na thar lai lo. Na nun a thar ah si ahcun zei hla pawn thar dih la. Na nun tu thar a hau mi si. Hla thar a hau lo. Nun a thar ahcun a thaw lomi thaw dih ko. Cucaah cun na hla kha remh a haumi si lo, na nun tu kha remh a haumi si. Ngan a dam ahcun zei paoh thaw dih ko. Cucaah ka langhter duhmi cu Jesuh nih vawlei ai timhmi cu kan nun rak remh kha si lo, kan nun ka thlen bak a si. Khat le ka chim si nangmah le keimah nun kha hrawh cikcek, thah cikcek, mal cikcek i amah nun bak bunh. Amah nun bak replace tuah bak ka si totally in. Partial change kha reform ti si. Transform ti si complete change bak si. I thlen dih bak a si. Cu kan i thlennak ding ah cun zeidah a hau? Cu thlennak ding caah Pathian nih hriamnam pahnih a kan pek. Cu hriamnam pahnih a kan pekmi cu Thiang Thlarau le a bia. A bia hin Pathian a ṭhawnnak vialte um dih. Minung cheukhat an ti tawnmi cu Evangelist pawl nan chimmi bia hi a tam tuk cang le a phun tam tuk cang le a zei theng hi zulh ding zong kan fiang ti lo an ti. Cucu a lo ngai in a hman lo takmi si. Zei ruang dah hman lo? Nangmah tein Bible na rel ti lo. Thiang Thlarau bawmh na hal ti lo. Thiang Thlarau nih an bawmh lo caah khan nangmah duhning a rami bia lawng kha Pathian sin rami na ruah. Bawipa duhning a rami tu kha nangmah nun he a ralchanh can cohlang kho ti lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Fapa Jesuh nun lo in cun Pathian lawmter khawh a si lo caah Pathian lawmter cu zumtu hna kan nun ah a biapi bikmi si. Zeizong vialte kan tuahmi hi kanmah diremnak hi a biapi lo. Kan biakmi kan Pathian diremnak hi biapi si. Tuzan ah hin kanmah nuam ah kan rak ra lo. Bawipa lawmhter kan rak rami si. Pathian a kan ser tik zong ah hin amah caah a kan sermi si. Jesuh kan nunnak i kan nunnak ding caah Jesuh nih a nunnak ai pekmi zong hi amah ca ṭhiamṭhiam a Bawipa caah a pa ca ṭhiamṭhiam ah. Cu ruangah Cathiang nih mi vialte caah Jesuh a thih channak cu minung nih hin an nun chungah ti anmah caah nung ti loin a ti. Anmah caah nung ti loin anmah ruangah thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga ding caah a si ti. Ka dawtmi kunau hna, nihin in Bawipa ca nun zeidah a sullam si? Bawipa ca nun zeidah a sullam si? Nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput ning ka si seh. Zeitindah Jesuh nih vawlei ah khan a kan hmuhsak? Zeitindah nung hna seh ti a kan duh? Zeiti a um ruangah dah a pa lung ai lawm? Cucu Jesuh a fiang tein hmuh khawh si. Pathian lawmhnak tling taktak cu Jesuh a um. Cucaah vawlei ah hin Jesuh nih zei bia dah a chim? Jesuh nih zeidah kar a hlan? Zeitindah Jesuh sin a rami thil kha Jesuh nih a phisin? A ral kha zeitindah a zoh hna Jesuh nih? Ka dawtmi ko nau hna, nihin ni fatin te kan tonmi hi Jesuh nih a rak ton cangmi lawng te si. Thil thar um lo. Na rawh a ṭam zong na si a fah zong ah Jesuh cu inn hmanh a ngei lo. Lo hmanh a ngei lo. Tuak mano. Jesuh ka rawl ṭam in um. Jesuh ka ngeichian um. Jesuh ka thinphang in um, thlarau in um ve ko. Nihin ni nangmah le keimah kan tuarmi hi Jesuh nih a tuar lomi pakhat hmanh a um lo. Thawngṭha vawlei cungah Jesuh hi kum 30 le kum thum a um. I kum thum a umnak, kum thum thawngṭha a chimnak cu fiang tein kan hmuh nain kum 30 tiang caan a hmannak hi kan hmu lo Bible caah. Nan a fiang ngaimi thil pakhat um. A fiang ngaimi thil pakhat cu a family ah a um ti a fiang ngaingai. Khat le ka chim si ahcun a nun ah a nun ah nifatin te a innchungkhar ah a pawngkam ah Pathian duhnak a tlinter tikah a fiang. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian nih zei bantuk dah si hna seh tiah kan duh. Nangmah nih hiti hin ka tuah ahcun Bawipa ai lawm cheu lai ti i na ruah na ruah in na tuahmi nih Bawipa lawmhter lo. Ka dawtmi ngai ngai hmanh u. Thil ṭha paohpaoh nih Pathian lawmhter lo. Thil ṭha paohpaoh nih Pathian lawmhter lo. Khat le ka chim si ahcun nangmah thinlung menmen in a rami nih hin Bawipa lawmhter bal lo. Pathian a lawmhtertu cu amah thinlung a rami nih amah lawmhter. Amah thinlung rami si hau. Cu amah thinlung a rami a si le si lo kan thleidan thiamnak ding caah cun Bible rel hrimhrim hau. Pathian cu a bia lawng nih a lawmhter. Thiang Thlarau cu a bia lawng in a kan hruai khawh. Thiang Thlarau nih hin a bia lawng a kan hruai kho lo. A bia lawng a kan hruai kho lo. Nihin ah nihin ah hin Laimi tampi cu biakinn chung lawng ah Pathian biak kan thiam. Biakinn leng ah Pathian kan bia thiam ti lo. Inn chung ah Pathian kan bia thiam ti lo. Nifatin kan nunnak ah Pathian kan bia thiam ti lo. Cu nih zeidah a langhter? Kan thinlung kha Khrih nih uk loin biaknak nih a kan uk. Khrih nih a kan uk lo. Biaknak a tuah chomi phung le phai nih a kan uk dih. Cucaah Cathiang thiamthiam a ṭialmi cu nanmah nih nan tuah chommi phung kha Pathian bia taktak bantukin nan zulh le nan ka biak. Cu bantuk biaknak cu santlai lomi biaknak a ti bak. Fiang tuk in. Kanmah nih hi a ṭha ṭheo lai. Hi Bawipa duhnak a si ṭheo lai tiah kan ruahmi sawhsawh. Bawipa bak a si timi kan hngalh lem lomi. Hi cu Bawipa sin bak ka hmuhmi si tete kan ngeih lomi kha kan i lak riangmang le kanmah serem zong in Pathian kan biak. Ni ni suimilam caan ah. Cucu a dik lo ti kan hngalh ko zongah mi lungfah lai kan duh lo ruangah Pathian lungfahnak in minung lungfah kan ti ruangah Kan hngalhmi zong kha kan hna an tlakpi hna. Cucaah Khrih caah tette ṭha na si maw? Pa Pathian caah tette ṭha na si maw? Jesuh nih cucu ma kan hmuhsak. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin Bawipa hna pehtlaihnak ah hin nangmah duhnak ma pakhat na chia, Bawipa duhnak na pakhat na chia. A biapi tuk. Vawlei cung ah ṭih a nung cemmi cu mah serem ning i Pathian biak kha a si. Mah duh ning i Pathian biak kha a si. Nihin ah zoh hmanh u. Laimi hi biaknak cu kan um dih nain ai hua cem bakmi kan si. Ai rem lo cemmi kan si. Ai ṭhen cemmi kan si. Cucu nan tuak bal maw? Keimah nih ka hmuh khawh tawk ahcun vawlei cungah a lam cem cu Mizoram an si le a pahnihnak ah Laimi kan si. Cu ahcun vawlei cungah ai rem lo cemmi Mizo an si tiin ka ruah. A pahnihnak ah kanmah kan si tiin ka ruah. Keimah hmuh ning sawh a si. Ka palh khawh men. Zeidah a cang? Cucu ruah lawng ṭha ti lo. Khrih chung in nung taktak u si law Khrih chung in a rami cu huatnak si hnga maw? I leirawhnak si hnga maw? Tawng man u. Khrih he i pehtlai u law Khrih nih zeidah an cawnpiak na hnga? Nihin Laimi vialte kan i ṭhennak hi zeiruang si hnga ti nan ruah? Laimi cu khua simi cu a za kan ti cangmi cu Pathian zong nih a kan remh kho ti lo. Kan thin a hun cang hnu cun Pathian zong zeihmanh kan rel ti lo. Pathian um le um zong zong kan thei ti lo. A thlak zong kan thlak deuh i thlak hlah ti bak a si ko. Ka tampi ka kalnak ahhin ai ṭhenmi ai ṭhenmi Khrihfabu pawl kha kei ka thinlung cu bak kha si. I fonh bak ding, i rem bak ding, dawt bak ding ti kha si ko. Ni ṭhen zong i dawt bak ding. Cu ah an ti lengmang mi cu kan i ṭhen cang ko le zeitin hme kan i fonh khawh ṭhan ti an ti bak ko. A fonh kha an ṭih bak cu. Rem dawh an ṭih cu, dawt dawh an ṭih cu, ṭhentu an ṭih lo cu. Laimi cu mu nu le va zong i second pakhat bak te ṭhen kho. Rem ahcun a kum in kan rau. I fonh ding ahcun mak taktak. Cucu Khrihfa ti bak mi. Khrihfa ti bak mi. Kan vai thawh le sau tuk ki in cang ki ing kho din ti cu. Zeitluk dah a sau? Jesuh nih zeitluk sau dah in? Jesuh nih zeitluk tiang in cang nangmah nangmah pa cu nangmah nu cu. Atu tiang pi in ko hi. In ing kho la na nung ti lai lo. Na mi zong na au ti lai lo. Atu tiang in ko cu te. Cucaah Jesuh dawtnak he na pemh ko ahcun Jesuh dawtnak na chung a rian ṭuan ko ahcun zeidah in khawh lomi um? Bawipa na daw ve maw? Jesuh ruang tal ah na ing kho lo maw? Ngai hmanh u, thlarau mi hna kan ṭhawnnak cu minung cu ahohmanh duh kan nung lo mu. Sihmanhsehlaw Jesuh ruangah nangmah cu ngaihthiam na tlak lo nain Jesuh kan ngaihthiam ko lai. Nangmah cu dawt na tlak lo nain Jesuh kan dawt ko lai. Cucu Pathian fale kan ṭhawnnak. Cucu kanmah lei ngaihthiamnak kan hmanmi si lo, Jesuh ngaihthiamnak kan hmanmi si. Kanmah dawtnak cu a dih cang. Cu hnu ah Jesuh dawtnak a tang. Cucu Pathian fa kan sinak vawlei mi nih an ngeih lomi. Vawlei mi nih an lungsau tuk nain an lungsau nain a zawh ti lomi ah khin thlarau mi Pathian fale cu Pathian dawtnak a tang peng. Minung sinak in ngaihthiam khawh ti lomi ah khan thlarau mi hna cu Jesuh sin kan hmumi ngaihthiamnak kha hman ding a tang cang. Cuka cu Pathian sunparnak a lang. Cucu Pathian thlarau nih a hruaimi hna minung le thlarau nih a hruai lomi minung kendannak cu mah kha lawnglawng si. A donghnak a si, a donghnak ah. A donghnak ah. Zeiruangah Pathian dawtnak cu ri a ngei lo. Pathian ngaihthiam khawhnak ri a ngei lo. Na nun ko rih poah ahcun, na thawn a chuah rih ahcun, a caan um ko rih ahcun, a caan chungah ngaihthiam khawhnak a nei pengmi a si. Cucaah ni na ṭih a nung tukmi cu na thinlung put kha a si. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin Satan a kan nawnnok dihmi cu kan ral hi a kan hlen dih. Kan ral hi a kan hlen dih. Kan ral hi a kan hmuhter duh lo. Kan ral hi Satan hlah maw kan ral ngan bik si rua ti kan ruah. Na lungthli van tuak hmanh. Ahodah na ral ngan bik si hnga ti na ruah? Na lungthli in. Na huat tuk mi kha maw? Na rem lomi kha maw? Asiloah Satan kha maw? Asiloah na kong an ceihmi kha maw? Asiloah a duh poah an timi kha maw? Ka ral ngan bik si hnga ti na ruah? No. Kan ral kan i palh caah dohnak zong kan i palh i dohmi zong kan i palh caah nihin ah Laimi nun ah dawtnak um lo, remnak um lo, daihnak um lo. Bible nih zeiti? Minung duhnak le Pathian duhnak cu ral an si a ti. Zoh hmanh u. Minung lungput le Jesuh lungput cu ral a si ti bak ko. Ral a si ti bak ko. Ral. Khat lei ka chim si ahcun na lungput ka lungput hi Pathian ral rak si. Pathian lungput hi nangmah le keimah lungput cu a rak hlat tuk. Cucaah zeitindah nangmah duhnak cu Pathian duhnak si khawh lai? Lungput ai khat lomi, ruan ai khat lomi, sining ai khat lomi. Cucaah ni na hin nifatin te kan nunnak ah kan doh dingmi kan ral ngan bik hi Satan a si lo cu. Na ral ngan bik cu nangmah khan a si. Na ral ngan bik cu na lungput kha a si. Na ral ngan bik cu na ruahnak kha a si. Na ral ngan bik cu na hmuhning kha a si. Ni na zei ruang dah remnak um lo? Kanmah hmuhning cio lawng in kan kal cang. Zei ruang dah mah hmuhning lawng in kal nawl ngaihnak um ti lo. Nawl ngaihnak um ti lo. Nawl ngaihnak a um lo nak ahcun mah serem ning le mah hmuhning le mah ruahnak lawng ten kal si cang. Nawl ngaihnak um lo ahcun. Cu ruangah nihin ni suimilam caan ahcun pa le fa zong i cawnpiak ngam si lo. Nu le fa zong i cawnpiak ngam si lo. U le nau zong cawnpiak ngam si lo. Ṭih a nung takmi chan si tu lio hi. Ṭih a nung takmi si. Ka nau le zong nihin ah nu le pa cawnpiaknak ai fahsak nan si ahcun ka hrin ṭhan te hlah, na hrin ṭhan nai sai lo. Na hrin ṭhan nai sai lo. Chimhrinnak na duh ahcun ka hrin ṭhan na na lih lawng na na hlen sawhmi si. Na hlen bakmi si. Zeidah chimhrinnak cawnpiaknak na duh lo ahcun dawtnak bel cohlan lo cu. Zeidah dawtnak a cohlang lomi nih cun ka hrin ṭhan na ti khawh. Hrin ṭhannak cu dawtnak thawng pei si cu. Atu hin fiang tein ka chim ngammi um. Vawlei cung level cu um ko rih seh. Vawlei cung level zong si ko seh. Atu Laimi kan zoh tikah hin kan family zakhat chung 80 cu hell a si. Zakhat chungah 80 Laimi family cu hell bak a si. Zeidah hell nan hngal maw? Hell timi a sullam cu dawtnak a bawi lonak, dawtnak a um lonak paoh hell a si. A dang um lo. Definite no other definition. There is no other definition. Pathian pennak timi zong hi hngal nan duh maw? Pathian pennak timi definition zong hi dawtnak umnak si. Zeiruangah dawtnak lawng in vawlei tei khawh a si. Dawtnak lo Pathian nih a hmanmi hriamnam ṭha bik cu dawtnak si caah dawtnak nih in khawh lonak a nei lo. Nihin ah ni in khawh lo dawtnak na ngei lo nak si. Na tuar khawh lo dawtnak na ngei lo nak si ko. In khawhnak hi dawtnak lawnglawng ra. Tuar khawhnak dawtnak lawnglawng ra. A dang um lo. Cucaah cun mi pakhat ka dawt tuk kan ti i kan tuar khawh hna lo ahcun i check ṭhan a hau. Cucu kanmah le dawtnak si cang. Bawipa sin kan hmuhmi si ti lo. Kanmah le dawtnak cu ri a ngei. Bawipa rami dawtnak cu ri a ngei lo. Cu ruangah Cathiang nih timi cu nannih nih cun nan hawi kha va daw hna u nan ti. Sihmanhsehlaw kei nih cun a ti. Nan ral kha va daw hna u kan ti hna. Pathian nih a thinlung a chim cang. Pathian nih a thinlung a chim cang. Kei nih cun nan ral kha va daw hna u kan ti hna. Nannih nih cun hawi dawt kan nan thiam. Nihin i Laimi ke dawtnak zong hi Satan hlennak a rami dawtnak a si. Ni kan i dawt. Mah zawn huih lawngte. Mah phun khat dawtnak. Mah khua khat dawtnak. Mah peng khat dawtnak. Mah tlang khat dawtnak. Khuachia dawtnak. Pathian sirami si lo. Mah kan hlennak lawng te si. Hlennak lawng te. Cucu a ṭhang chin lengmang atu hin Laimi nunnak ah a ṭhang chin lengmang. Atu cu mit hmuh kut tong in a lang cangmi cu peng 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 a peng peng a tlang tlang Khrihfabu dir. Khrihfabu dir hlah kha cu peng bu a si. Khrih a buai lo ma khan. Khrih a buai nai sa lo. Buainak um zungzal ah khan. A khua khua dirmi bu paohpaoh Khrih a buai lai lo. Khrih ta si lo. Khrih ta si lo. Khrih ta si lo Pathian a buai peng la. Sen a buainak poah cun amah a serem le mah a duh ning lawng tein a kal thluahmah la. Khan le ka chim si ahcun an thinlung nih khan cunglei zo lai lo tanglei lawng te zo cang la. Cunglei ṭhannak an zo lai tanglei ṭhannak lawng te khuan khang cang lai. Kan peng kan ram kan khua kan ram an ti cang la. Kan nih vancungmi hna kan pen cu pa pennak. Vancungmi hna kan ram cu vanram. Kan nih cu vawlei cung khuatlawngmi lawng kan si. Nan miphun kan si lo. Nihin ni ah kan i uar tukmi Laimi nih kei tham cu Cinzah. Thla ceu. Nan min donghnak na he ṭial cu ning man sak loin. Khuachia phun kha nan phorhlaw rih tu tiang hi. Khuachia phun bak nan phorhlaw rih. Hmai hngal takin ka title ka ṭial ve mi um. Kei cu Bawipa nak ka zaangfah reverend ka ngei lo. Doctor zong ka ngei lo. Bawipa nak ka zaangfah phorhlawt dingmi a ka lak piak. Kai phorhlawt pi ngai mi um. Even ṭial lian thak din an ṭial men lai nain ka lungtling rih lo. Khrih sal tiah ṭial u. Khrih sal bak. Cucu kai thihpi dingmi si. Ka thlan lung ah ṭial dingmi cu Khrih sal ṭial lian thang. Kei cu Khrih sal si kha ka can tawk a si. Cucu kai phorhlaw bak. Khrih sal chia zong ka duh lo, sal ṭha bak ka duh. A ca nung dingmi, a ca thi dingmi. Khrih sal bak. Atu khual ka tlawnnak in aho nan si? Khrih sal ka si. I am the servant of Jesus Christ. Ka ti hna. Introduction kai tuah tikah. That is my title. Cu nakin kai phorhlawt pi mi lo. Vawlei cung ah hin. Khrih sal ka si ti kai hngalh hnu ahcun kei ka rian zeidah si? Kei ka rawl ngan bik nawl ngaih. Ṭhu ti cun ṭhu. Dir ti cun dir. Thi ti cun thi bak si ko. Cu nak i miak mi um lo. Keimah nih keimah nawl kai ngeih ti lo. Ka khuakhangtu Bawipa ka ngei cang. Aman lairel viar cang. Ka nunnak nih amah tuaktan viar cu keimah tuaktan a hau lo. Ka thih ni Bawipa nih tuah dih, amah sin ka phak ding mi tuah dih a khan dih cang. Ṭih ding ka ngei lo. Vanlawng cung zeitluk a thir zong a poi lo. Ka caan a chiah cang i phak lo ahcun zeitik hmanh ah ka thi lai lo ti fiang tuk. Bawipa nih nan caan a khiah cangmi fiang tein hngal law ṭihmi nan ngei ti lai lo. Vanlawng cung a thir len i ṭhutdan fek tuk nai tlaihmi kan himnak si hlei lo. Ka cu hruh lawng tangmi si. Cunak cun Bawipa ka fek tein tlaih lo na him la. Ka chim duhmi cu nihin ah hin ahodah ka si? Ahodah ka si ti hngalh biapi tuk. Ahodah ka si? Hi vawlei ram mi maw ka si, vancung ram mi dah ka si? Vancung ram mi na si ahcun zei kong dah na ruah awk deuh si? Vancung kong. Vawlei kong na ruat peng ko lo maw? Hi lei ram mi kan si lo ti hla nan sak nain nan hmur lawng na sak. Nan thinlung sa lo. Nan thinlung cu vawlei um peng ko. Vawlei um peng ko. Cu ruang ah pei nawl nan ngeih khawh lo cu. Na thinlung pei si cu. Nawl ngaih timi hi thil pakhat va tuah khi nawl ngaih si lo cu. Nawl a ngai duhmi thinlung nih cun nautatmi a ngei lo. Nawl a ngaimi thinlung a duh. Nan lungput cu Khrih na ngeihmi lungput siseh ti cu mak a si. Cucaah nawl a Jesuh lungput cu zei a si ti ka pa duhnak a ti. Ngai amen mu. Keimah duhnak ti bal lo. Ka pa duhnak a ti. Jesuh thinlung ah pakhatnak a chiahmi, ready bakin a chiahmi cu ka pa duhnak zeidah um. Ka pa duhnak, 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 ka pa duhnak. Amah nih bia khiak bak lo. Nawl a ngaimi thinlung nih bia khiak bal lo. Ka nawl lai. Nawl ngai ding ai ready mi thinlung nih bia khiak bal lo. Nawl ngaih ai timi nih thinlung an i bia khiak bal lo. Atu ni hin tiang ka fanu Mengku hi thawngṭha bia chimnak ah khoika ah poah bia khiak bal lo. Keimah he biakhiak tu ka si. A kal kal lo nak ding kong. Zeitluk man chawn leo law biakhiah dang pe hna la lo. Yes or no cu keimah ta a si. Zei ruangah pa le fa kan si. Pathian hin na pa si ahcun Pathian hin na pa si ahcun nawl an ngeih hrimhrim lai. Amah nih bia a khiah khawh hrimhrim lai. Biakhiah khawhnak nawl a ngeih lo ahcun na pa si ti lo. Pa nih cun fale nunnak kong a bia khiah khawh. Ka nolh lai. Pa le nih cun fale nunnak kong a bia khiah khawh. Nihin ka nau le pawl nan nu le nan pa nih bia an khiak kho ti lo. Ṭih a nung tuk cang. Zeidah a tlau nan hngal maw? Pa le fa sin a tlau cang. Nu le fa sin a tlau cang. Cu ruangah cun nan cung a nawl ngei ti lo. Atu cu a ṭih hmanh in ṭih hna. Nu le pa nan ṭih cang hna ka nau le. Nihin Laimi mino vialte hi nu le pa nan ṭih cang hna. Zakhat chungah 80 Laimi mino cu nu le pa an ṭih dih hna. A mak taktak. Nu le pa na ṭihmi fale cu khuaruahhar tuk si cang. An in cawnpiak ngam ti hna lo. An in chimhring ngam ti hna lo. Hi ruangah nan lungput pe si cu. Nan lungput. Nan lungput pe hmuh cu. Chimhring a duh lo ti an hngalh cu te. Cawnpiak duh ti an hngalh cu te. An ṭih cu te. Ka chimhring cu a kiak sual lai. Ka cawnpiak cu kiak sual lai. Ti an hngalh caah chungkhar a buai sual lai ti an duh lo. Nangmah buai an ṭih cu. An an ṭih. An an zam tak lo sual si, an thinlung an zam tak cang. An tak an zam lo si ko. An thinlung an zam diam cang. Cucaah nan cawnpiak ngam ti lo. Na duh ning paoh na um ko. A hngal lo bantuk umter an rak tuar chung le an rak tuar. Ngai hmanh u. Cawnpiak lomi, cawnpiak khawh lomi sinak in kan vah tik hin pa lung a fak tuk cang. Pathian nih a kan chimhrin khawh lomi, a kan hruai khawh lomi kan si tik a celh bak lo Pathian hi. A lung a fak tuk. A lung a fak tuk. A lung a fak tuk. Cucaah zeitindah cu tluk Pathian lung a fahter pengmi nih cun Pathian pennak cu ka ta na ti khawh. Ngai hmanh u ka dawtmi kunau hna, Pathian pennak ahcun Bawipa duhnak lawng tlin awk si. Nangmah duhnak tin ngah lo. Nangmah pennak si lo, Pathian pennak a si. Pathian pennak hi na chung ahcun cucaah hrin ṭhan timi cu ka chungah Pathian pennak a umnak si. Pathian nih a kuknak si. Keimah nih kai uk lo, Pathian nih a kuk ti kha sullam si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun dawtnak a kan uk. Dawtnak na kan uk. Dawtnak na kan uk Pathian nih cun. Cucaah Pathian pennak ahcun minung duhnak tling phung a si lo. Amah duhnak lawnglawng tlin phung a si. Cucu zumhnak a si. Zumhnak nih cun keimah duhnak a tlin awk si lo, pa duhnak lawng a tlin awk a si a ti tu kha zumhnak a si. Kan ka chim si ahcun keimah ruahnak in ka pa ruahnak a ṭha deuh. Keimah duhnak ka pa duhnak a ṭha deuh. Keimah khuakhannak nak ka pa khuakhannak a ṭha deuh a ti tu kha zumhnak a si. Zumhnak popo nih cun Bible kha a dirpi. Zumhnak popo nih Cathiang kha ai hrawm. Minung duhnak ai hrawmmi popo cu biatak a si bal lo. Nihin Laimi vialte a kan ṭhenṭhektu hi biahmaan a si. Biatak a si lo. Biatak nih zeitik hmanh ah mi a ṭhen bal lo. Biahmaan nih mi a ṭhen dih cikcek. Biahmaan nih mi a thah dih cikcek. Biahmaan le biatak ti ka van ṭhen nan fiannak ding caah. Zeiruangah biahmaan kan duh tuk. Minung cu biahmaan kan duh tuk ning hi biahmaan kan ṭan tuk nak thi zong kan ngamh. Nain biatak ruangah cun kan ralchiat ning hi mi pakhat thinhun zong kan duh kan ngam lo. Hiti ka chim sual ahcun a lungfak sual kan ti bak ko. Biatak ahcun ralchiat takmi kan si. Biahmaan ahcun thi tiang ngamhmi kan si. Thi a phu lomi ah khan. Cu ruangah Laimi vialte kan i ṭhennak hi biahmaan ruangah a si. Nan pemnak ding cata chun kan lak piak hna la. Ni na Khrihfabu pahnih ai ṭhenmi khi bia va hal hna hmanh u. An hmaan veve la. An palh hrimhrim lo. Khat le na chim la a hmaannak lawngte. Khat le na chim la a hmaannak lawngte. Nu le va ai ṭhenmi zong bia va ruah hna u. A hmaannak lawngte pa na chim la. A hmaannak nu na chim la. A hmaan tuk caah a hmaan tukmi pahnih an um an rem bal lo. Zeitik hmanh a hmaan tuk pahnih an rem bal lo. Nu le va nan sinak zong ah hin a hmaan veve mi nu le pa cu bia na he zungzal la zeitik poah ah. Ka pal lo ti ka si ko. Ka pal lo ti ka si ko. Ka pal lo a ti tu cu a nun ai hmu lo i mi nun lawng a tah thiam tu kha ka palh ti duh lomi si. Mi nun lawng a hmu peng i man ai hmu kho lomi nih zeitik cham ka palh ti la lo. Zeitik ma ka ka palh a ti mi a ti lomi paohpaoh zeitik hmanh ah Pathian hi remnak na hmu lai lo. Ka palh a ti kho lomi paohpaoh mi chambau ka si, thlarau mi chambau ka si na ti khawh hlan cu zeitik hmanh ah Pathian hi remnak na hmu lai lo. Zeitik chan hmanh ah. Zarong ah a hmaan veve mi thil pahnih kal kho lo. Ai rem kho bal lo. Cu ruangah Jesuh nih zei a ti? Vailam cung ka palh a ti. Ka palh a ti. Keimah palh siseh. Keimah san tlaih lo. Tuak hmanh u, nu le va bia-elnak ah khin bia-elnak a chuam si. Ka palh kan ti dulu ca si dang um lo. Ka palh ti a dai bak. Sorry ka ngaithiam. Cucu a fawimi a lo na a har bak mi si. Zi a har tawn. Zei ruang dah ka palh ti har tuk nan hngal maw? Zei ruang dah ka pi ka palh ti har tuk. Ka palh ti a fawi tuk mi a lo na a har tak mi si. Nan ka chung chuak duh lo. Nan thinlung tein nan theih zongah nan chuak duh a chuak duh lo. Satan hlennak a si. Nan thinlung tein ka palh ti khi nan ruah pah zong nan chim duh bak lo. Nan hmurka in. Zarongah a kan nam nih lai ti nan phang. Ka palh ka ti a ka nih sawh si nan phang. Ka cungah kai sual la na si khek a ka ti la. Ka mual pho lai ti nan phang. Ka dawt ma ka dawt mi unau hna zeitik hmanh ah philh hlah. Na mual a pho ta lo ahcun Jesuh nih sunparnak co lai lo. Na mual a pho ta lo ahcun zeitik hmanh ah Bawipa cu sunparnak pe kho lai lo. Na mual a pho ta lawnglawng ah Pathian sunparnak co lai. Nihin i minung tampi mualpho kan ṭih. Mualpho kan ṭih Satan thlennak a si. Jesuh hi vailam cung a mualpho ta hlah sehlaw vawleipi khamh kho la lo. Vailam cung a mualpho caah vawleipi a khamh khawhnak a si. Cathiang rel ding in Jesuh min kan sawm hna. Hmun hi a kan rel hna lai. A pakhatnak Kolos a ngan pahnih page number 280. Catlap number 280 Biakam Thar. Kolos a ngan pahnih a me pakua. A tangpi ah nan hmuhmi cu Khrih chungah nunnak tlamtling a ti si. Khrih chungah a ti nangmah chung a si lo. Nangmah chung nun cu ṭih a nung tuk. Khrih chungah nun a hau. Zeiruangah Khrih lawng a ṭhawnnak um, Khrih lawng a teinak um. Khrih chung a nung lomi paoh nih vawlei an tei kho lo. Vawlei an tei kho lo. Vawlei a tei lomi paohpaoh cu Pathian pennak lut lai lo. Vawlei cung a har bikmi vawlei tei si. Cu ruangah zeidah ti Bible ca nih vancung pennak lam cu lambi a si ti bak ko. Lambi a si. A har i mi tlawm te lawng an kal. Mi tlawm te lawng an luat ti. Kha zo ka reh cang la. Kolos a ngan pahnih a hme pakua. Zeicahtiah Pathian sining cu ti tling khitkhet te in a ti. Khrih a minung sinak ah khan a um i zohmanh a thlarau sinak te bak lo a minung sinak ah khan a um. Ti cu chim ka duhmi si. Zeicahtiah Pathian sining cu tling khitkhet te bak in ti bak ko, bau lo bak in. Pathian sining vialte kha Jesuh a hmuh khawh dih si. Pathian sining vialte kha. Jesuh a lang dih thuhmi um lo. A lang dih cikcek Pathian sining kha. Khat le ka chim si ahcun hmuh khawh lomi Pathian sining kha hmuh khawhmi Jesuh taksa a lang dih. I fian tuk ding si. I fian tuk ding si. Cu nih zeidah a langh ṭhan? Zeidah a langhter na hngal maw? Hmuh khawhmi minung nangmah le keimah nunnak ah hin Pathian nih a sining dihlak langhter kha ai timh zungzalmi a si. Zan ka chim cang kha. Nang le kei cu a sunparnak a langhter duh ding kan si. Cu a sunparnak cu amah a langh a hau. Kan le ka chim si ahcun kanmah kan langh poah Jesuh ai thup. Jesuh a langhnak ding cun keimah kha kai hawh thluahmah a hau. Keimah kai kheh thluahmah a hau. Kai bo thluahmah a hau. Keimah kai cum ah kai fih ta a hau. Keimah ka kai hawh dih lawng ah Jesuh a lang la. Kan chung ummi Jesuh kha. Nangmah nai hruk peng ahcun, nangmah lungput na rin peng ahcun, nangmah hmuh ning ka a ṭha bik, nangmah ruah ning a ṭha bik, keimah ti ning a hmaan bik, na ti chung paoh cu Jesuh a lang lai lo, nangmah na lang la. Nangmah na lang peng lai. Nangmah an hmuh chung cu mi an sivang peng la. Na ceu lai lo. Zeitik hmanh na ceu lai lo. Mui a si peng la. Cu ruangah Kain Pathian nih a sining a dihlak kha ahodah Pathian hmuh cu hmu bal nan ti la? Ngai mu, Pathian cu a rak lang vawlei ah khan fiang tuk in ho sinin a fapa Jesuh zei ah a minung sinak bak ah a minung sinak bak ah khan Pathian thlarau a simi Pathian a sinak bak kha tling khit khet bak in a ti. Cucaah zei ruang ah dah Jesuh i pehtlaih a herh? Nangmah le keimah zong kan nunnak ah hin Pathian sinak tling te langhter kha Pathian tinhmi a si caah cu Pathian tin a tlin khawhnak ding caah cun a fapa Jesuh he peh a kan fial cang. A fapa Jesuh he pehtlaihnak in Pathian sinak tling a van phurhmi kha kan sin zong a langhter ve kha Pathian tinhmi a si. Cucan nih nai check dingmi cu nihin ah a nungmi zumhnak in a nungmi na si ahcun a nungmi paohpaoh cu a ṭhang zungzal. Ka chim zungzal. Nihin ah hin atu ah pangpar a lomi ka hin pakhat kan ngei. Khikhi a nungmi pakhat kan ngei. A lomi cu zeitluk ti toih zong ah a nun lo caah san a tlai lo. Thlarau a thimi cu zeitluk Pathian bia an ngeih zong ah an i thleng ti lo. Zeitluk bia ṭha ṭha amen ti zong an rem an rem ti lo. Tuak manu. Atu hi Laimi hi kumza thlarau ah kan kal cang ti hlah u no biaknak kan kal cang. Kumza kan kal i kan i ṭhen deuh deuh suk lo maw? Hlan nakin kan i ṭhen chin lengmang kan i ṭhen deuh rih la hi pin lei ah. Thlarau a ṭhang deuhdeuh mi hi i dawt deuhdeuh ding si. Zeirangah thlarau ṭhan ti dawtnak ṭhan si hallelujah. Thlarau ṭhan ti dawtnak ṭhan an si. Asinain atu hi kumza kan si ve cang tiah kan i phorhlaw nain kumza tlinnak nih hin dawtnak a ṭhanter hme maw? Ṭhanter hlah, huatnak tu a ṭhanter. I hmuh thiam lo a ṭhanter. I thleidan a ṭhanter. Cu ruangah hlan nakin kan i ṭhen chin lengmang. Kan i ṭhen chin lengmang rih la. Cu nih zeidah langhter na hngal maw? Khrih chungah kan rak nun lonak a langhter. Biaknak lawnglawng kan rak nung i biaknak nih cun zei bantuk dawtnak zong kan pe kho lo, zei bantuk ngaihthiam zong kan pe kho fawn lo. Biaknak ahcun minung thinlung ning bakin biak a si. Biaknak ahcun mah le hmuh ning cio bakin biak a si, mah serem ning bakin biak a si. Sihmanhsehlaw Khrih chungah cun Thiang Thlarau hruai ning kal si cang. Khrih chungah cun Thiang Thlarau hruai ning kal a si cang. Thiang Thlarau hruai ning in. Atu Laimi kan Pathian biak ning cu mu le mal kan ngei lo. Mah le satcar ei cio bak si ko. Mah le serem ning cio in. Mah ka zawn ah khan mah thinlung nih a cohlan cio mi paoh kha thapek cio si tu cu. Khrih nun kan tah ning cu a te nau taktak kan tah ning cu. Ani cu a lam kho deuh timi kha a piang thar deuh in ti a lam lo kho deuh mi kha a hrin ṭha lo deuh ti kha tik ni chuak khi si. Nihin ni in khawhnak a ngei lo bik mi zong a lam mi kan rak si tawn ve ko cu caan tampi ahcun nan tahnak hi ngakchia bolro tahnak bak khi si. Ngakchia tuk ni chuak si rih khaluk lak ah nan buai nun taktak ah nun taktak ah zeitluk in dah in khawhnak ka nei zeitluk dah tuar khawhnak ka ngei. Laimi cu kan tha a ba tuk cang pakhat le pakhat nun kan tahnak ah vawlei cung ah nun tah thiam cemi Laimi kan si la. Nun tah ahcun vawlei cung sining kan tluk lo. Nun tah kan thiam khawh ning. Cu nih zeidah a langhter hngal maw? Khuachia thlarau nih a kan bawmh. Nun tah thiamnak mi nun tah thiam khuachia thlarau nih bawmhmi an si. Thiang thlarau nih a bawmhmi cu amah nun tah thiam. Hallelujah. Amah nun tah a thiammi cu thiang thlarau bawmhmi an si. Amah nun tah a thiammi lawnglawng a nun ṭhang la. Amah nun tah a thiam lo zeitik hmanh ṭhang ti lo. Zeitik hmanh ṭhang zeitik hmanh ṭhang lo. Na ṭhang nai sai lo. Na ṭhang nai sai lo. Na ṭhan lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian sunpar lang la lo. Na ṭhan lo ahcun a nungmi cu ṭhan a hau. Ka dawtmi ko nau na vawlei cungah hin Jesuh nih a rak ratpimi pa sunparnak cu a nuamh zong si bal lo. Jesuh nih a pa sunparnak a peknak phun cu nihin Laimi nih sunparnak kan pekmi phun si lo. Hmur laka men men si lo. Hmur laka men men si lo. Hmur laka cun keimah thawk in a chim thiam takmi Pathian dawtnak kan chim. kan lih. Ngaihthiamnak kan chim kan lih. Kanmah nuntak kan i philh. Cucaah na si a vangh lengmang mi hi minung nunnak ah hin si a vanghtertu hi mah nun si lo cu mi nun lengmang si cu. Nangmah nun hmu man na dam chin lengmang la. Na dam chin lengmang la. Khat lei ka chim si ahcun nai hua deuh deuh lai, nai fi deuh deuh tikah Bawipa nih hmunhma lak deuh deuh la. Nai uar tuk chung cu Bawipa nih herh lai lo. Bawipa nih herh lai lo. Bawipa ka herh tahchunhnak ah minung cu kan der thawm tikah kan der te ti zong ka khan tawn. Hika hin Pathian a ka zaangfah i 2001 ah ka rak phan DC ah. Hika DC i hramtho te khua sami nih cun ka hngalh dih ko la. Pathian a ka zaangfah caah minung tampi ka bawmh hna. Kha lio ah cun an ka ṭihzah an ka upat. Pathian na van zaangfah hna. Anmah tein motor na mawngh ve cang, anmah te hon nan van thiam ve cang. Atu cu chawnh zong ka tong huaha ti lo. Te ruangah keimah timi te kha a ṭhang cang. Keimah timi kha. Ngai hmanh u. Vawlei fimnak, vawlei thiamnak, vawlei hngalhnak, vawlei chaw le va nih cun keimah timi a ṭhanter thluahmah. Tisa a ṭhanter thluahmah. Nan biatak nih cun keimah timi a thah thluahmah le Jesuh a ṭhanter thluahmah. Thiang Thlarau a ṭhawng thluahmah. Cucaah nihin ah vawleicung mifim thiam pawl an phorhlawtnak cu mah kha si. An phorhlawtnak cu. Atu hin kan fale hi zei ruang hmah nawl an ngeih lomi um lo Mirang holh te American mihrut pawl zong an thiammi nan van thiam le nan phorhlawt colh. Mirang holh ka khat kan in holh bak hin America mihrut man an thiam tukmi khi hawi thiam lo thiam nan rel nan phorhlawt colh. Cu hmanh cun cawnpiak khawh nan si ti lo. Cu ahcun tang 12 nan van kai le khaw kan in tim bak hin van an tong cang. Nan kai rih lo kai hmanh. Cucun cawnpiak cawnpiak khawh nan si hoi lo. Atu buai nan nga le ka ṭih ning hi ti awk ṭha ti lo. Atu buai nga dingmi kan hmuh pa hna le kan ṭih cang hna tu in. Kan ṭih cia hna. A hlawt an hlawt law law i vancung pennak tiang hlawt law khawh ahcun ṭha ngai hnga. Bible nih a ti ai toidormi cu cawisan hna ti ai phorhlawmi cu ṭhum hna ti hallelujah Bawipa nan ṭhum te la an ṭhum te la Nebuchadnezzar zong kha ai phorhlaw tuk le kum tam tuk te mu a cawlcanghnak le a rianṭuannak vialte kha zan khat a ṭhum dih Bawipa nih Zan khat te ah a rau lo. Zan khat te si. Zan khat te. Bawipa nih a za ti an ṭhum bak cun mun a celh la lo. Dawtmi ko nau na sau a rau lai lo. Nai phorhlawtnak cu na ningzahnak a cang ko la. Paul nih ti kha phorhlawtnak i ka rak ruahmi vialte kha ka ningzahnak tu an rak si deuh. Jesuh hmai ai phorhlaw ngam ding kan um lo ti kha. Cu na hin nihin ah hin Pathian in na hngalh bak ahcun Pathian in fiang tin na hngalh ahcun Pathian na hngalh zeidah ka hngalh ai nan ruah Pathian hngalh hi. Zeitluk in dah a lian ngan ti kha na hngalh lai. Cu a lian ngannak cu a dawtnak a si lai. Pathian lian ngannak a dawtnak a um. Pathian lianngannak a dawtnak kan van hngalh deuh tikah cun zeitluk in dawtnak a sifak mi na si kha na hngalh la. Zeitluk a derthawm mi na si hngalh lai. Khat lei kan chim si ahcun kanmah nak i a fim thiam deuh mi sin kan phak lawng ahhin a thiam lomi ka si kan hngal. Kanmah nak a ṭhawng deuh mi sin kan phak hlan cu a ṭhawng cem kan ruah ko innchungkhar ah. Nan kanmah nak a fim deuh mi a ṭhawng deuh mi kan ton hna bak ahcun kan sin kan hmuh colh. Eh, kan hro mi kha titein kan um cang. Kan hro ngam ti lo. Ka chim duhmi cu kanmah nak thil te kho deuhmi hmai kan dir tikah zeidah kan hngalh colh zeihmanh kan si lo zia. Pathian hmai kan dir bak ahcun duk ti kan tla colh. Cu kan tlaknak ahcun in khawhnak ra colh hallelujah. Tlaknak hi in khawhnak ra. Bawipa nih an dawt si ahcun an thlak te la. An thlak bak ah khan cun zei na rel lomi kha na ṭihzah viar hna la. Zei na rel lomi hna hmai ah khan nai toidor viar la. Cucaah rawl ulh te hna toidornak ra ṭhat ngai mi pakhat cu tisa kan der thluahmah le Tisa kan der thluahmah tikah khin bawmh kan herh ngai cang. Nupi a hro tukmi cu a hro ngam ti hna lo. Zaangfah te ti lo ah khan cun a dih cang. Ihkhun cung dah au ṭha lo cu aw. Thisa a der tikah hin thinlung a der thluahmah ve tikah hi si nun ai tangter thluahmah. Ai dong ahcun mi paoh kha aho paoh kha hro tawnmi kha zaangfahnak tein ti khawh a si. Ti si nun a derthawm tikah nun a derthawm cucaah cun Pathian bia kan timi cu nun a derthawmtertu kan thi le sa a that khotu kan thi le sa hi a tei khotu thil dang zeihmanh lo Pathian bia lawnglawng si. Na minung sinak nai uan na ruam kainak minung hi ai ua lomi kan um lo ka dawtmi ko nau na kai ua lo ti hlah kei le bang cu ka rak i ua tuk ning kai fih keimah hi ka rak i uah lo hi ka mithlam ka suai le a ka nen tuk ning ti awk lo. A dang zoh zong a hau lo, a dang tah le zong a hau lo. Nan vai uah cio lak theih ko bak cu nan he nih zong ah nan mah ka nan si ve ko la. Nan ka tluk lo kho men, nan ka tluk lo kho men. Atu zong kai uah pah rih ko. Nan kai uah ning vialte ai phun dang deuh. Thlarau an kai uah ti si lo, um um lo ka thei lo thlarau zong cu. Kan upa pakhat na timi cu, kan upa pakhat timi cu ni 40 voi tam nawn kalmi, voi tam nawn hi thiam thiam ko cang timi cu sialian thlarau mi zong hi thlarau mana kan ngei ve cu. Thlarau mana eh cu ka lung fiang lo. Thlarau mana cu Bible ca ka rel ka hmuh pe lo. Spirit pride, spiritual pride cu Bible ca khoi ka mana ka hmu lem lo. Ka hngalh lo ma sing hai dek, ka chambau mi sing hai dek. Ka chim duhmi cu anih nih thlarau a puhmi kha amah rak si cu. A uahnak a rak thlau lo le a thi sinak te a rak thlau lomi ai kenmi te kha thlarau pu cu. Thlarau uah um lo, thlarau uah um lo. Jesuh nih vawlei cungah cucu a langhpi mi um lo. Vawlei cung a vai phurhmi ah khan um lo. Jesuh nih a lang lo. Jesuh a lang lomi cu um lo kan ti khawh. Kan nolh lai. Jesuh a um lomi cu a lang a lang lomi cu um lo kan ti khawh. Cu lawnglawng kan tah khawhnak um. Jesuh lawnglawng ah hin Pathian sining dihlak cu hmuh khawh a si caah Jesuh nih a lang lomi paohpaoh cu zeitluk bia an chim zongah um lo ti kha si ko. Zum len duh hlah u. Cucu Satan hlennak lawng te si. Jesuh a langmi lawnglawng ah khan Pathian sining kha fiang tein hmuh khawh a si. Cu ruangah hika hin Khrih a minung sinak ah khan a um i amah he nan i pehtlaihnak thawng in a ti cu hmanh u. Amah he nan i pehtlaihnak thawng in cu nunnak tlamtling kha pek nan si ti bak ko. Ah. Amah he nan i pehtlaihnak thawng in cu nunnak tlamtling, nunnak chebang zong si bak lo, Pathian sinak tlamtling kha Jesuh hmangin, through Jesus Christ you are given. Jesuh hmangin Pathian sa tlamtling kha pek na si. Cucu zeitikah Jesuh he pehtlaihnak na ngeih tikah, Jesuh he pehtlaihnak. Ka dawtmi ko nau hna, biaknak he pehtlaihnak kha chat cang u. Jesuh he pehtlaihnak tu he sersiam u. Minung he pehtlaihnak chat rih u. Bawipa he pehtlaihnak tu he fehter hmasa u. A ning cang si lo. Biaknak ahcun minung dawh kan pehtlaih cu. Biaknak ahcun minung le minung pakhat duhnak kha kan fonh tawn hna le cucu democracy system chungah human right kan van ti. Ka dawtmi ko nau hna, democracy timi cu, democracy timi hi vawlei cung a lar tuk cang. Ṭih a nung taktak. Mi vialte a thattu cu democracy a si. Zeirong nan hngal maw? Democracy ahcun a ṭhawng bik le a lal bik le pakhatnak cu human right a si. Human right cu court right he opposite bak si, totally opposite. Ti a nung taktak, ti a nung taktak. Cu chan in ah biaknak ah zeidah kan hman? Democracy system kan hman. Mipi duhnak, mipi duhnak, mipi duhnak, Pathian duhnak ti um bal ti lo. Mipi duhnak ti lawng te si caah cu mipi duhnak nih cun a kan then dih, a kan ruai dih, a kan mal dih. Satan pennak bak si. Satan rian a ṭuan khawhnak ngai hmanh kha ngal maw? Nang thinlung, nangmah ruahnak, nangmah hmuhning, nangmah tining lawnglawng kha a khan Satan rian ṭuan kho. Pathian thinlung ah Satan rian ṭuan kho lo. Pathian bia ah Satan rian ṭuan kho lo. Cucaah cun Khrihfabu ahcun democracy kal phung si lo. Biatak nih mun mah lak hau. Pathian nih chiti a thum in a hruai hau. Amah nih full right a ngei hau. Zeitindah thla cam lomi pa cu Bawipa nih bia ruah la? Bawipa nih bia a ruah lomi nih a hruai khawh lai Khrihfabu. Khrihfa pa pawl nih pakhat man thla cam loin, pakhat man Bible rel loin, nanmah nih ruahnak ṭha ṭha nan chuah le Khrihfabu nan hruai cu zeitindah dam khawh la? A uk in nan uk hna le crusade tuah piak ding nan ti hna le nanmah nan i tel ti lo. Khokhan nan thiam khawh ning. Zeitik hmanh mah ca i khan ve lo mi ca lawng te khan zungzal. Mi vialte vancung pennak lupi nan ni hel kal dih. Nan khuakhan ning ṭha ngai. Mi dawtnak nan ngei ngai. Bible ca a rel lomi nih Bawipa nih bia ruah kho hna lo. Bible ca a rel lomi Thiang Thlarau nih bia ruah hna lo. Bible rel ṭung lo Thiang Thlarau aw ka thei timi khuachia thlarau aw sa ko la. Fiang tuk. Atu Laimi nunnak zong in Thiang Thlarau rau zong thei khawh si ti lo. Lung a fiang ti lo. Lung a fiang lo po hi thlarau ti si cang. Minung thluak i tuak khawh lo pu hi thlarau ti si di. A hmaan thlarau cu si ko. Cuna betin Thiang Thlarau si taktak maw? Thiang Thlarau pu hlah u, pu hlah u. Nanmah lungthin chuak po Thiang Thlarau si lo. Nanmah lung chuak po Thiang Thlarau pu hlah u. Thiang Thlarau kha a mual photer hlah u. Thiang Thlarau kha nangmah sining a langhter hlah. Nangmah duh paoh in nangmah thinlung na Thiang Thlarau thinlung pu hlah ti a nung tuk. Cucu mi sual phaw Thiang Thlarau sual phaw khat bak. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah Jesuh nih vawlei ah zeidah a langhter? Jesuh nun ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak a, a, a dih umnak bak an lang. Jesuh cu zeitik hmanh amah lung ah rian lo. Thiang Thlarau bak na hruaimi thinlung a si. Nangmah le keimah tisa sinak bak a um ko nain zeitik hmanh ah amah duhnak kha a pheo zungzal, a pheo zungzal, always, all the times. Zeitluk tiang an thla Jesuh nih a duhnak a pheo ti si zoh hmanh u. A dongh marawt i a nunnak a dih lai tiang zongah thla a cam tikah ka pa a si khawhnak lam um ahcun hi hra in ka luatter ko sihmanhsehlaw ka pa nangmah duhnak bang si ko seh. A dongh tiang sasang bak cu a dongh tiang. Kha bantuk dirhmun tiang ah khan Jesuh nih khan a pa nawlngeihnak a pek cang. Zeitik ah dah nai chuah sullam na hngal maw? Zeitik na lung a fah tawn, na ram tluan tawn lo. Nangmah duhnak pakhat na chiah chung paoh cu harnak nan dawi zungzal la. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak ah pakhatnak ah na chiah chung paoh cu Pathian ṭhawnnak nih an dirpi zungzal la. Harnak na ton na tong kho men ko. Sihmanhsehlaw Bawipa sin a rami harnak cu amah sunparnak tu si. Ai khat lo. In khawhnak na ngei rih fawn la. Bawipa sin Bawipa nih a kan pekmi harnak ahcun in khawhnak Bawipa nih a kan pek ṭhan. Hallelujah. Philh hlah u. Nangmah sual ruangah na inmi dantatnak le Bawipa nih cawnpiak a rami kha ai khat fawn lo. Ai khat fawn lo. Amah duhnak um ahcun Thiang Thlarau bawmtu a kan chiahpiak caah Thiang Thlarau thawngin a harmi kha a har lo kan ti. Nihin ni zong ah bian ka hal lengmang mi um. Pathian in a ṭuannak ah zeidah nai har bik in ka ti. Minung tampi nih an i bawhmi cu khuadalei ka vahmi le phunphun kha an ruat nain tisa lei an ruat no. Mah kha a har nai sai lo. Zei ruang dah a har lo? Zeidah a ṭhawntertu ka chim hna la? Jesuh kai zoh chih. Ka van tuar pa ka van ti ahcun Jesuh tuarnak ka thinlung ka van chiah colh. Jesuh tuarnak ka van zoh ahcun kei cu chim awk ka tlak lo. Kei ka tuarmi cu nihchuak ka si. Cucu ka in khawhnak a si. Cucu ka thazaang, cucu ka ṭhawnnak a si. Jesuh kai tahchunh peng kha Cathiang nih a kan fialmi zei bantuk thinlung dah kan ngeih awk si ti a kan fialmi kha ka van lang rih la. Hi kan zoh hmanh u, Khrih cu thlarau uktu vialte le nawlngeitu vialte hna cung bawi a si. Cucu na nun ah Jesuh a bawi cang hnu ahcun zeidah ṭih awk um te? Cathiang kau rih hna usih. Hebrew a ngan 12. Catlap number 320. Zei bantuk luput a vawlei kan tei lai? Zei bantuk dah si hna seh Bawipa na ti a kan duh? Atu ka van relmi hi Pathian thinlung a si, keimah thinlung a si lo. Hebrew a ngan 12 a tlangpi ah Pathian kan Pa ti nan hmuh lai. Pathian kan Pa ti si cun kan cu Pathian fale kan si. Pathian fale kan si caah a biapi tukmi cu Pathian thinlung hngalh kha a si. Pathian lungton kha a si. Pa le duhnak zul kha a si. Fale vialte, mino vialte, hi bia rak ngai ti kan duh hna. Fale hna caah thluachuahnak vialte hi nu le pa sinin phakter ding ka Pathian timhmi a si. Kan lai. Fale cung i Pathian nih pek a duhmi thluachuahnak vialte hi through your parents. Na nu le na pa sinin pek an timhmi si caah na nu le na pa lung na fahter bak ahcun thluachuah na phih si ko. Thluachuah na phih bak. Minung tampi nih cun cathiam kha thluachuah nan rel men lai. No. Ca na thiam lai na nun chung na sifak lai. Khoika sifahnak chung le na sifak lai. Phaisa sa lem lai lo. Na nun a sifak lai. Nu le pa a ngeihchiattermi fa hi an nun chung an thinlung a sifak. Ca an thiam tuk, an thinlung a sifak. Cucaah cun ca ka thiam pat ti ah nu le pa a zei lo um hlah. Nu le pa na ṭihzah lo, nu upat lo si cun 100% Pathian min a ti. Bawipa sin rami thluachuah na hmu lai lo. Cucu mit in hmuh khawhmi si lo, chunglei thluachuah. Cucaah ka hin Hebrew ngan lei nih a me pahnih ahcun Jesuh kha a ti. Fek tein i zohchih u a ti ko. Jesuh fek te zohchihnak ding ca hin ka dawtmi ka nau hna Thiang Thlarau nih an hruai a hau. Thiang Thlarau nih hruai lomi minung nih Jesuh nih zohchih bal lo. Jesuh nih zohchih lo caah mi he ro tah hna. Mi he ro tah. Amah zong si ve ko, amah zong si ve ko, amah zong si ve ko. Ngai u, minung thinlung nih an hruai ahcun minung thinlung nih a ka hruai maw keimah thinlung nih a ka hruai maw Thiang Thlarau nih a ka hruai ti hngalh na duh ahcun Thiang Thlarau nih an hruai bu ahcun Jesuh na hmuh lai. Kan nawn lai. Thiang Thlarau nih an hruai bu ahcun Jesuh nai zoh chih lai. Nangmah thinlung in ai hruai poah ahcun minung na hmuh lai. Nangmah na upatmi, nangmah na ṭihzahmi, nangmah na uarmi. Laimi cu mah kan si ko. Mah le uarmi kan ngei. Cu ruangah kan uarmi hna thawngṭha kan amen. Kan uar lomi hna cu zeitluk na ṭhan chim zong kan amen kho lo. Cu zei ruang na si? Thiang Thlarau hruai lomi na si. Na thinlung kha nangmah nih na uk. Amah le mah ukmi. Nihin an ka thinlung keimah nih maw kai uk Thiang Thlarau nih dah ka hruai timi kha na hngalh khawh nak ding caah ka chim duhmi si. Zei ruangah caan tampi ahcun nanmah thinlung ka Thiang Thlarau nan ruah. Nanmah ruahnak ka Thiang Thlarau ruahnak nan rel. Nanmah duhnak ka Thiang Thlarau duhnak nan rel. Cu ruangah nihin Laimi nunnak ahcun Pathian a sunparnak co lo, Pathian a mualpho. Laimi tampi kan nunnak ahcun Pathian nih mithmai ṭha hmu lo. Pathian ningzak, Pathian a hmai hngal lo. Zeicahti kan kal i Khrihfa kan i ti. Khrihfa lungput kan ngei lo. Khrihfa nun si a lang lo. Rianṭuannak zong ah chim ngai lo cemmi Laimi. Mi a report cemmi Laimi. Cu ahcun holh thiam lo cemmi Laimi kan soi. Amah le amah ai leirawi Laimi kan soi. Pakhat man inn khuan an ngei lo. Zei ruangah? Jesuh pe nan zoh chih ti lo cu. Jesuh nih zeidah tuah vawlei cungah hin zeitin dah lam ah ka hmuhsak zei bantuk dah siseh tiah ka duh. Nangmah duhnak ka Pathian duhnak si lo cu. Cu ruangah tuin pakhat man pakhat le pakhat ṭihzah kan ngei ti lo. Ngakchia deuh zong upa deuh ti um ti lo. He i nawl pat kan hau. Rian fial zong kan ngam lo, kan i chim hring ngam ti lo, kan i cawnpiak ngam lo. Mah le fa man cawnpiak ngam ti lo hnu ahcun mi fa cawnpiak cu a foi ti lo. Nan inn chung hel sa ko. Hel bak si ko. Cucaah cun ka nau le vialte nu le pa cawnpiak khawh lomi minung nih cun ka hrin ṭhan va ti hlah. Nai thlen a si nangmah le nangmah. Nihin ah mino nih an palh tuk rihmi cu a si ti si ahcun nu le pa cu kan ṭih hna lo, Pathian ka ṭih deuh ti si lih lawng te. Lih lawng te. Zeitin ah nu le pa ṭih lo Pathian na ṭih khawh? Zeitin Pathian na ṭih khawh? Pathian nih zeidah an fial? Nu le pa nawl ngai ti ko cu ta. Na nu cu a hrok a khai nih a hmawm ruangah va serset ti um lo. Na pa zu a din ruangah ti lo, zu a din zong na pa. Khai nih a hmawm zong na nu. Na nu a si cang hnu ahcun na pa a si cang na upat hrimhrim a hau. Na ṭihzah hrimhrim a hau. Amah lei din felnak ruangah ṭihzah ti bak lo. Bawipa fialmi a si. Bawipa nih tuah an timi kan tuah kan rian si ko. Nang cu nangmah nih a cuai va thlai kan rian si lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin innchungkhar hmanh ah nu le pa ṭihzah lomi, nu le pa hruainak hmanh ah a nung duh lomi nih pulpit an au lenmi cu Bawipa sin phan hnga maw phan nai sai hlah. Khuachia sin lawng phan la. Cu bantuk minung nih pulpit nan nan hruai lengmang caah mi nun cawm lo. Mi nun cawm lo. Nan sakmi hla thluachuahnak um lo. Mi thinlung a cawlcang lo. Mi nun a remh lo. Hi Hallelujah kan au ruang ah hin hmual a ngei lo cu. Farasi pawl nih phungbia cawnpiaktu pawl nih he tiah Isaiah kha an cawnpiak hna. Cu lio ahcun Jesuh a rak ra le Jesuh nih Isaiah bak kha a rel ve le a van cawnpiak hna tikah mi thinlung a bia a chim cang. Phungbia cawnpiaktu ṭhiamṭhiam mi kha a lak bak ko, ai khat bak mi kha. A van chim ve le mi thinlung ummi cu ziah anih cawnpiaknak cu dah ngai hmual a ngei an ti. Hallelujah. Anih cawnpiaknak cu dah ngai hmual a ngei. Ni na aw thlarau mi le thlarau lo mi kan dannak hi dangpi a si lo. Bia dawh dawh bia ṭha ṭha si lo. Hmual a si. Hmual a si. Hmual a si. Chim cio cio mi bia kan hmual a um. Hmual a um. Ngai hmanh u, pulpit i kan dir i kan au ruangah hallelujah voi thong khat kan au ruangah hmual a ngei lo. Ni fatin te innchungkhar na rianṭuannak i Bawipa na rak ṭihnak kha pulpit na dirnak i hmual ngeihtertu si. Bawipa nih a duh lo na ti ruang i nu le pa son nai summi na duh ve ko zongah mino na si na mino sinak kha Jesuh min ṭhawnnak in na van tei i Bawipa na duh lo Bawipa na duh lo ti i nai summi te kha Bawipa thinlung a man a ngei tuk na man cu mah kha si na man cu mah kha si na man cu mah kha si na duh ve ko mi Bawipa nih a duh lo ti ruang i hawi nih zalong tak an tuahmi na van hrialmi kha Pathian thinlung ah na man a si. Cu ahcun pulpit na van dir tikah hawi chim cio mi chim zongah Bawipa thluachuah pek cang. Bia dawdaw bia ṭha ṭha si lo mi thlengtu hi Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu Bawipa bawi ngaimi hna sin rianṭuan. A nawl ngaimi hna sinah ka dawtmi kunau hna Jesuh zohchih a kan fial. Tuzaan thawk in Jesuh zohchih hna usih law cu Jesuh zohchihnak ahcun kanmah ral do hna usih. Tuzaan thawk in mi ral doh ngol cang hna usih. Na va ral doh a hau lo, na nupi ral doh a hau lo, na fa ral doh a hau lo, na nupa ral doh, nangmah ral do ko. Nangmah ral do ko. Nangmah. Nangmah. Keimah pa hi, keimah pa hi. Nangmah kha Jesuh min deng lengmang ko. Jesuh min nangmah deng lengmang ko. Jesuh min i deng lengmang ko. Jesuh min ṭhawnnak nih khan na nun kha a ṭhum thluahmah lai i Jesuh kha a ṭhang thluahmah ko lai. Cucaah ka dawtmi kunau hna, tuzan rami vialte kan nun i Pathian nih a fapa hmang in amah sinak tling khitkhet te i a rak langhtermi kha nangmah le keimah sin zong lang ve seh timi kha Pathian saduhthah a si. Pathian thinlung a si. Cucaah tuzan thawk in cu Pathian hrimhrim nih a fapa in a kan pekmi a sining tling kha langh khawh ve nak ding caah Jesuh zohchih hna usih law tuzan thawk in kan ral ngan bik cu Satan zong si loin kanmah kan si timi kha hngal hna usih law cu kan hngalhnak chungah cun mi sual phawt ngol cang in kanmah nun tu hmuh zuam hna usih law mi nun tah ngol in kanmah nun tu tah cang hna usih law thlarau ah Pathian thinlung duh ning in ṭhang hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Online thawngṭha ngaimi hi kan rami vialte nan cungah Bawipa chawn ang pe ko hna seh. Amen.